ye emwi. Ọma o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, ne ọ na si ọmwa digiẹn. Ne ọ na si ọmwa digiẹn. Ma mi rhie emwi. Ọma o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, ne ọ na si ọmwa digiẹn. Ẹki ne u do na o, ena ma, a ma gu ọmọ guan o. Ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rrie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ kie ne ọ ya zagada bu. Etiọnrẹn gha rre o, u ghi iran la owa, ena la owa vbọ o, u gie egbe ọghọ. Asiga. Mama, come on. Mama, mama, wa ladian, you don't kick gate. Wa gie yi, wa miẹn emwi na gie. Mama, wa ladian, you don't kick gate. Ẹhẹn, mọ gie na tie wẹ. Wa miẹn ne u na vbe yo yo vbe owa na. Ọta ni ọnii nọ wẹ wẹ, ta ẹkplẹ wẹ evba ne u gha gate a ra, ne u gha yo yo vbe. That is what I want to know. Now, I kick gate and I will pull the cup and I make sure everywhere is clean. Make sure everywhere is clean. Girl, when you tell me, if I should go to that gate myself and open that gate, to go ya kick gate in a, just consider your salary for that month will be over. Yes, ọ wa gbe. Since you, u ma winna wẹ, u ma winna wẹ, o vbe, o vbe, o vbe, o vbe, o vbe owa na. Lahọ, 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 lahọ. U tobọ wẹ ya kick gate, madam. Ao, ẹsunu, ẹsunu. That should not happen again. Wẹ ni tama wẹ na. You be tie wẹ. Madam, ma tọ ghe salary wẹ, na wẹ na pay me. Will you shut up? U rhie ẹvbo owa na. Don't you eat? Iye vbe nu wẹ ni, nu na ẹ vbe tian, ẹ vbe tian. Ẹ gha ya lẹ. Ẹ gha ya lẹ. Sẹ wẹ gbe vbe agbọn. Dada for me. Vbe a ye gbe uwa ya wo wa yi. Eh? I told you I don't need anybody in this house. Madam. Aro, ovbi asọn gha miẹn uwa. I'm capable. Why you make capable be winna na? You know what? When you have to gate, you know, Mama, I'm capable. Ọni sẹ. Mama, dọghe salary nọ, nọ. Wẹ worry, paga ẹre, ọ mu ghe salary ni na. Ọ pay me salary. Gbe te me salary ni. Wẹ ni tama wẹ na. Oh, wẹ ni khu wẹ fua. Do you want to lose your job? No. Do you want to lose your job? Sẹvẹ rriọ, madam. Kia, kia. Mama. Salary gbuẹ. Ẹ wẹ ya le vba nu. Mama, wẹ worry, what the capital? Let me go and relax in my palace. Oh, shit. I'm in my palace. Come. Poverty, e good. Akhia! Oh, shit. Itama da fun. Ime inoje, ame sọma gwana ya wo gwana. Sale mo la wẹ gbe. Oh, shit. Obuga khian. Nonsense. Mami ye, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, ne ọ na si ọmwa digiẹn. Ẹvbo otọ ni, 20 million ọ khare vbe iran ya khian. Chaide, isotọ ya. 20 million? 20 million. Oh, God. Ọ ma gha gbe otọ ni, eke ne ọ ye, ọ wa rhan aro ghe erosion river. Odẹ ya fẹ na la fi otọ ni, na la ye edun ni ya fẹ, ghe ọ ye hẹn nẹ, iran sẹ ukpo rhia nẹ, sẹ hia, okhuo ne ọ yan otọ ni, irẹn ọnrẹn kakabọ, ọ rhie ẹre vbe ukhu. Wẹ ne uwẹ na re ovbi iye mwẹ ni, I i te mu wẹ ru, I i te mu wẹ ru yeye. Okay. De ọ khian mu mwẹ a khian? Wa wa mu egbe. A wẹ na nọ, a wa khuẹ nọ, anytime ne uwa ya mu egbe, gu mwẹ rẹn. Ya ghẹ na, maybe by his grace, a khuẹ. A khuẹ. Ẹhẹn, I wa. I wa. Wait. Ọ ma gha gbe. E genuine land wa nọ. Genuine land wa nọ. Wa vbe sẹ evba, wa vbe bẹghe. Wa bẹghe. Go. Go. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, dọna si ọmwa digiẹn. Deborah! Dọna si ọmwa digiẹn. Mami ye. Deborah! Eh. Uwa vbiẹ? Sister, wẹ ma vbe gu mwẹ gbe ubi ni. Ada, ọba ologbo khian. U vbiẹ? Yes, sister. Eh? Ugbẹn mẹ viọ ye otọ sin wẹ rẹn nẹ. I vbe ya vbe ọghe ne a ẹtin ru na. I vbe ya nẹ vbọ. U ya nẹ vbọ? Ẹ wẹ na rrie? Ọmọ wa wẹ na wẹ ne do ẹre. Wẹ a ye hospital, doctor wẹ relax. A ye hospital, doctor wẹ relax. Na wẹ ne I relax kherhe nẹ. Ẹ wẹ kene I jogbe mẹ ya khe relaxation. Ẹ o nọ be wa na rre na si a ẹ. Wa i khuẹrhẹ. U rhie evbare nia? Ọdọ ni vbe ọmọ ẹghẹ, ẹmwẹ last word. Irẹn u khian mu keke vbọ ni, ọnii na wa miẹn o. Lema. Sister, ya ẹwẹ nẹ, ya finish. Unu kpagbe! Lahọ na, ya finish, ya relax fo nẹ. Wọ yan guana, ọra mọ yan guana. Are you the owner of this house? I said, get out! Ọna ne ebo na deba ẹre na. Eh? Yọ dada khian ẹ. Ayi wa wẹ. Mu ne khọbọ mwẹ nọ. Ẹhẹn. Wẹ mu ne khọbọ wẹ. Akia, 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 akia. Sister, gu mwẹ relax kherhe nẹ na, I vbiẹ a wẹ. Ya wẹ, ẹkpọn tama wẹ, ya wẹ. Egbe wa na wọ wẹ ni. Aro. Eh, please. Sister. Ayi ni vbiẹ. Jimmy. Oh, shit. Ena ya te iwe ma ni da sef wo gba na. To se ta lọ yo, yo wọn egbe ghe mẹ. Rubbish. My brother, well, I don't discuss the matter. Emwi ni tota ya egbe wa wọ mẹ, my brother. Uwẹ na wa mu ni. Igbe ọtẹn mwẹ wa wọ mẹ. Ah, ọvbokhan nọ, wa gu ẹgbọn wa rrie. Wẹ wẹ ne phone mwẹ na wu vbe school ni. Enọbọ ọtẹn mwẹ na lele. I so wa, phone ni vbe da vbe dẹn na. Na wo kene ọvbokhan ọtẹn mwẹ ne ọ rhie enọbọ ọtẹn mwẹ mẹ. Oh, enọbọ ọtẹn mwẹ, a kan lẹ, erriọ ọ rhirhi winna vbe, erriọ ọ rhọkpa, erriọ ọ rhọkpa. Wa give me different, different excuses since then. But and you were. Ọvbokhan rẹn, since then, ẹ mwẹ ọtẹn mwẹ. Ẹ o, ọ gha re ne obọ ọmwa vbe uwu ne ọ rhie nuẹn. Ọ different case ni ye, ne obọ tie uwẹ. Ọ ma rhie mẹ. And the worst part of it na, next 2 weeks vbe emwa na, ima khian gha gbẹn exam. School fees na, ima i pay. Final year exam. Gbe wa wọ mwẹ. Wẹ vbe mwẹ ọtẹn wẹ, a vbe miẹn Facebook na, wẹ vbe mwẹ vbe Facebook. Ọ ma vbe lala ẹdẹ. Enọba, ọmọ enọba nọ, nọ ya reach ẹre, ọ ma nọ rhie mẹ. This woman do well o, me do well o. 'Cause ọna emwi, I na miss ọna emwi, because of your emwi kherhe na. Emwi ne ọ rre ọvbọrhiẹnrhiẹn danmwẹ, danmwẹ rhunmwuda mẹ wẹ, ne ọ rre ọvbọrhiẹnrhiẹn wẹ maybe te a fi ẹre ọ te a gbẹ. A gbọ ọvbokhan ọtiọnmwa. Ọvbokhan ọtiọnmwa. A wa nọ vbe otọ Ẹdo. Ọvbokhan ọtiọnmwa ne ọ ma use o. Okay, okay, we don need na. Okay, ni mẹ lose years ya fẹfẹ ni I vbe spend the school since then. Ẹ o, abi? I ma wẹ ne u lose ẹre. Wẹ vbene uwẹ ta eba na, mẹ vbe mwẹ, ẹhẹn, mẹ kpa vbe mwẹ. Imẹ a vbe ya assist uwẹ. Wẹ vbe nọ rre adẹta, ye, ọ wẹ nọ rre adẹta, I wẹ ne I vbe khama wẹ. Wa yọ ni kha. Ẹ ti wu khian, mẹ ma nọ wẹ, I wẹ ne mẹ wa khama wẹ zẹ vbe ọse. Ẹ dẹ, ọ wẹ ne vbene u vbe tama mwẹ na na, de 100 ọre uwẹ ko, mẹ vbe gu uwẹ vbe ga 50 vbọ. Wẹ je. Wẹ ne ọ wa broke sẹ, a si gbian wẹ, wẹ na wẹ, ala money fa odẹ. Imẹ broke. Ẹ, wẹ a bu dẹdẹ tama imẹ. I wẹ wa vbe tama wẹ kan. Wẹ tama wẹ. La money fa, you get chaff for chaff. Ọ ye ne a le evbare odọ ni, iwinna evbare mẹ dẹ je na. Vbe wa wọ mwẹ. Wẹ mẹ dẹ mẹ reason vbe ma, my brother. So, mẹ reason vbe ma. Ah, say bridge ni a cross, ọ ye rre na, 2 weeks time. 2 weeks, ivbi iyoko wa ya disturb ẹ. Èmi na woman do well o, me do well o. Ẹre mẹ scatter. Abi te iru ẹbọ nọ ti wẹ? Ma wa nọ ẹ. Uwẹ wa kpa si mẹ. U dia ghẹ. Ẹhẹn, ovbi a i ta ẹre na, mẹ ma. Rhunmwuda mẹ na do miẹn uwẹ na. Ẹhẹn, uwẹ ni rhorhia. Ovbi ọtẹn mwẹ ni nọ rre ẹvbo, ọ rre. Yọn khian dọ a? Yọn khian dọ ẹ. Iye wọ khian dọ pa. Ovbi ọtẹn mwẹ ni, ọ rre nẹ. Ẹhẹn, 20 million, ẹ i khama. Ah, ah. So, 15 ma gba te ta. Ẹ mẹ na i khama uwẹ na wẹ, u khama ẹ wẹ 20 million. Oh, I see. Wonder. Sokpan pa, 20 million ni ma bun gbe. Iran 20 million iran ye dẹ nia. I want gold khian, igho na, I need the urgent. Ọ si. Ọ gha dẹ. Okay. Ovbi ovbi ye emwi ne emwi ni rhirhi khama ẹ, ọ khian ru. Okay. Ẹhẹn. Ọ dẹ. Sokpan ne ọ dẹ o la. Ọ dẹ. Ma wẹ gha si ma ban. Okay. Ma wẹ gha gba rre, u tama rẹn wẹ 20 million nọ. Okay. Ọ gha dẹ. Ọ dẹ o. Ọ dẹ. Okay. 5 million ọ gha ru mwẹ. E percentage nu a vbe rhie ne imẹ, a sẹ kpa do tọ ni. Epa. Ya. Ẹko. Erriọ nọ. Ah, ah. Ighẹ wa epa for nothing rhirhi a. Dọmọ yọn nẹ. Ẹhua. Wẹ a mu ẹre a? Ọ rre o, ghẹ na ma di. Okay. Imẹ wẹ ne imẹ zẹgiẹ ka sẹ, I see. Ka mu wẹ nẹ. No, wala, wala rọ. Vẹ feel me o. Ah. Don't fail me o. Dọmọ. Dọmọ. Ọmọ. Mami rhieni, eh. Ọma o, vbọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, vbọna si ọmwa digiẹ. Eya, yes, baby. Ọtuẹn. A i miẹn ọnii ya wo owa, ọ wa voe, voe khian. I ma gele tama wẹ, baby. I, daddy khuo, ọ mu rre, ne ọ fifi o, ne ọ ba o, ne ọ green o, different colours. Ọ mu la owa na, baby. Yes o, mẹ vbe ka vbe to ghe ma wẹ dia. Ọbe wa. Ọbe wa. Ẹ fian, brother. U fian. Ọbe wa o. Wẹ ku to ghe na fo nẹ, u yo wa rre mẹ dia. Eni mẹ u ya zẹ yi mẹ gbe. Daddy khuo te mu. Hi? Ẹhẹn. Daddy khuo wẹ te mu a. Daddy khuo mu. Wa to ghe, eni kha, ọ te vbe ne I te vbe ne I zẹ yi ma re, u wa yo bo ya ẹguẹ fi akhara. Avbe oghi na ya fẹfẹ ke na, avbe uki na ma wo wẹ I ta lọ ma re. Eh? Ah, ẹ gha ru. Rhunmwuda ọtuẹn rre wẹ bu. Rhunmwuda ọtuẹn rre wẹ bu. Wa wa ya ye egbe. Eh? Ọ miẹn otu uwa wa rre wẹ bu, wa i rre egbe ọkhọ ẹ. All your problems, you want to heap it on him. Wọ khin? Ba gie ne rẹ wẹ bu ba. Ọtuẹn nọ a? Ẹ wa khe gbe wa. Ọtuẹn nọ a? Ne ọ zẹ ba nọ a ne wa kẹ ghe ọtuẹn nọ. Okay, ni zẹ ba nọ a ne uwẹ na, na ọ ni wẹ ghọghọ yi. A wẹ. I'm his wife. Igho ni, ọ khin ne ọ gha lu ẹyan mwẹ. Erika. Yes. Ọ gha lu ẹyan mwẹ. Wẹ tie owa na ru rẹrẹrẹrẹ. I na ọghe miẹn sẹ ọkuzẹ bude. Imẹ ghe te uwẹ do rhie awa na. Wẹ vbe ya rhie okhuo. Ya rhie okhuo. Yes, go and take a wife. Iye ye ebo nọ te, ebo ni ẹ gban nọ. Ebo ni ẹ gban nọ. Wa miẹn ọẹn. Ebo. Ọ ẹ gban nọ. Iwe ni, ẹ ghi lu ẹni. Ẹ kinu to na, e da gha, a do ẹda wẹ o, a do ẹda to wẹ o. Wa miẹn ọẹn. Afi mẹ rọ, wa to ghe ni ma to ghe. Continue, continue. A ni si vbe kọ, a ni si vbe kọ. Onisha wẹ, ọ i ki. Wa miẹn ọẹn. U mẹ ghẹ mẹ. Yes, I don't have the time. I mẹ gẹ, I mẹ dẹ nian, I dẹ tama wẹ. Mẹ nian tama wẹ. Mẹ ni ẹ vbe wu, I vbe ro yo. U gbe ti fuẹlẹ. I gbe ti fuẹlẹ. Live here. I said live here. Problem, you know. I tell you. Nonsense. The Spirit of the Lord in my heart. Hello, baby. Baby, sorry, network nọ, network wa nọ. Mẹ gu wẹ guan ba na, wẹ na fian phone. Eke network gha nọ. Okay. Uwẹ ne ọ rre uwa wa silo okhuo la owa. A ta kpia, my brother dey Europe. Ọtẹn mwẹ rre ẹvbo ebo, ẹ yẹn wẹ ni. I miss you there, I miss you. E gate man vbe ọ wẹ yi? Okay. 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 Iye ọmọ vbe ru? House help ne ọ rrọọ. Ọni ru owa, ọ ghi evbare evbare, ọ wa rri evbare, rri evbare from morning till night, evening, evbare evbare, ọ wa rẹn vbe owa na. Well now, you know what your wife can do. You know, I'm a very caring woman. I wa gba ọghe. I feed her in morning, afternoon, evening, I vbe gele miss evbare. Vbe a gha miẹn irẹn, irẹn i di gba, irẹn i yan kan. I ya yi vbe a wa biẹ. Ke wa vuọn iran. Igho ọga ne ọ rre ẹvbo ebo, a lu ẹre. Love you. I love you, dear. I miss you too. Okay. Ọma, no problem. Wahala ẹrọ, you take care of yourself, okay? I want to drive out. A ma gu ọmọ guan o, ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rhie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ gie ne ọ ya zaga. Mẹ ne ọ ye mita mita, mẹ. But ma te ye mita mita na. Na te vbe imi a hin do, no hin do a wu mẹ vbe owa na, ọ do a too much egbe nian. Ha? Mẹ ọkpa vbe mwẹ, I kpolo, I ke gate, I wa gate, vbene gate ni khua sẹ. Mẹ ọkpa, I ru wa. Vbene a ru sẹ, I kha ru. Okhuo na, okhuo na, okhuo na, mẹ hin okhuo na. Ikpa sia, mẹ kpa mwa rre, mẹ vbe ọkhan wa da mu ti ka yan mẹ. Ọ do okhuo ni a khui di mẹ, u ya di mẹ. Ha? Tie bu mẹ, ro ye mẹ, ru ya gu mẹ, u di mẹ ghe dia, ro mẹ ghe dia, mẹ. Ma, iriọna, iriọna, ọkpa, kpoliya. Iran rre je ya vbe mop. E mop ni da wa ya kpo, e mop ni da wa ya mop fo, mop owa fo ẹre na. Vbene iran usa ye ha wu. Etan. Aye ka wu. Azikan! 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 Eh? Wẹ rre nẹ. Koyo. Wẹ a die yi. Afara. I rhie rhọkpa emwa na sẹ. Amẹ rọ sin emwa vbe. Ovẹn vbe yu na emwa wẹ ye. Iran ye emwa na tie ẹbọ ne uwẹ, iran ya gha khu ne uwẹ. Emwa na palace mwẹ na. Emwa na palace wẹ. This is my palace. Ọ palace wẹ. Yes. Ọma. Ọni ọ mu mwẹ rre, ne ọ mu mwẹ rre ọ wẹ. Iran yan wẹ. Epa rhie igho rre. Ọ i rhie igho rre, ọvbokhan na gha gho, ọ na gha yi eha. Epa vbe odọ? Ao, epa vbe edian, u mu epa ruẹn. Ọ ghi rhie igho rre, ọvbokhan na gha, ọ na gha yi eha, ọ na rhie obọ ọkpa na rhie mẹ. Erriọ vbe ya rhie ne uwẹ. Avbe ukpọn ni ne ọ hẹ ye egbe, mẹ ẹ suẹn viọ eso vbọ na ni ya khian avbe gold eblibliki ne ọ viọ ye egbe ni, mẹ a do ya viọ vbọ, rhunmwuda avbe mẹzẹ na na, gọ iran mwa na na, ya biẹ na, ya biẹ akhuẹ. I need igho, I need igho, rhunmwuda u te ba mwẹ guan vbe owa na. Salo, ọsẹ, ọsẹ. Ah, ta egbe balu egbe. Ija! Balu egbe. Wẹ vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe winna nẹ, wẹ vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe winna nẹ, Asosa na. Go! Imoto a zẹ winna, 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 ẹ break down. Ọmọ, ọmọ, ẹgbẹ. Madam gha sa nọ. Ọ gha sa. Ọ gha sa. Te ọmọ na ye ha sa. Epa gha ko dọ ni. Eh? Ọ gha kia fẹ ma e winna. Ọ gha winna. U gele wa kọn. Ta lo gbe? U gele wa kọn. I do zin egbe khẹ ọga. Ọ gha rre ọdọ asa mẹ. Ya ghẹ ko, ya biẹ na, ya biẹ akhuẹ. Kọmọ 3000 naira. Ẹ ma miẹn ya wẹ ultrasound. Iran gha ma ẹ ma da ẹmwẹ gho. Ultrasound? Ẹ gha mi da mwẹ, ọ wọrẹ madam, rhunmwuda ovbi asọn a miẹn uwa nọ, ọ miẹn ekẹ ne ọ mose na nẹ, ọ na viọ obọ tuọtọ, ọ na nẹ. Italogbe. Italogbe, ya gha vbe ẹdẹrẹ na, okhuo ni rre na, ọ khama okhuo ni wẹ, erha iran change wardrobe iran, erha iran ya de blink blink, iran ya dẹlẹ jewelries, iran ya viọ ye egbe. Ighi mẹ iran ya rrie ọga. Eblibli, eblibli mẹ. Ọ hẹ ye egbe, ye egbe, ye egbe. Wẹ mẹ, ghọghọ mẹ wọ. Igho ga fo. Mẹ ne ọ vbe susẹ vbe winna nẹ, I lele, I tọn nẹ, I họ ukpọn, I họ lele. Salary a rre na, ẹ a sa mẹ. U tota ẹmwẹ na, u guan, u esoso. Look at my bling bling. Uzuọ. Wẹ mẹ. Wẹ ka lọ gbe. U talọ gbe. Ẹ nẹ wẹ. Gẹ ghi talọ. Ẹ nẹ wẹ, because mẹ ghẹ nẹ wẹ, arria na ọ fi uwẹ nẹ. Arria vbe ọ khian gbe. Mẹ wa sẹ na. Ẹ bẹghe nẹ na. With my suit? Fa o wa, ya le vbe. Ẹ wọrẹ. Te ni ata nẹ o. Gọ e, madam, wa họn ya. Vbene na ukpẹdẹ fa nọ, ọ ma na gbe wẹ nẹ. Owa na gbe ma. Ya le vbe. Ya le vbe, ya le vbe, u fian gu mwẹ o. Wa di. Wa le biẹ vbe dẹbẹ o. Get out. Oh God. You what? Oh. Mari mana ni ya tẹ mẹ biẹ, ọ do a tẹ mẹ, emwi na na ma. Oh God. Ọkpẹni akpọvbiẹ wa. Uyinmwẹ. Sister Enekpe. Wa i kha vbe emwi otọ ni? I khama wẹ ọmwa otọ ọkpa ni miẹn vbe community ọvbehe. As in, the place is just okay, it's just too okay. Okay. So, evba ni ma, and the price is okay, 10 million. 10 million? Yes. You sure evba ni wa dey okay? Sister, evba ni ma o. Rhunmwuda because e baba vbe tama mwẹ ọkpa vberriọ, ọ vbe ọnii vbe ma, erosion khian vbe disturb mwẹ, ẹvbo khian vbe disturb, and evba ni vbe develop nẹ, ẹvbo ya bẹlẹ owa, lẹga evba ni nẹ. Ọ vbe 20 million, so mẹ te vbe ro wẹ ne imẹ vbe a ghọghẹ. So ne I khian ru na nian, eh? Ya ka ghọghẹ nene vbe do ghọghẹ ne I ghe ne iran choose vbọ. I ma understand, Sister Enekpe. I do not understand. De emwi ne ọ ghe baba vbọ yi? The business ne baba mẹ with, between you and the seller, also with you. The business nọ mwẹ, erha ọkpa vbe iye, erha ọkpa vbe iye ọkpa, ọ bi ma vbe avbe baba. I'm your younger sister, for crying out loud. Ẹ mọ khẹke ne ọ khama wẹ, gheke ne otọ ye, gheke ne ọ na dẹ, gheke ne ọ ma sẹ. Ya miẹn emwi ne ọ ma ma wẹ ni mu nuẹn. Ọ ghi mẹ is 10 million, ọ ghi baba is 20 million. Why 20 million? This place I'm talking about, Sister Enekpe, is a good place. Government preserve area. There is no water, everything. Iran bẹlẹ owa lele ni nẹ. Gẹ, ẹ na gu iye, ẹ na gu iye. E baba ghi nọ nian, since ọ vbe tae nẹ, gu mwẹ vbe ya ghẹ, ya vbe ghọghọ. E baba ye vbe na barrier. Emwi ne baba wa ta na, ọ ye vbe na barrier, obstacle e baba wa khin na. Wẹ ọ sinmwi mẹ, ovbi erha ọkpa vbe iye ma hin. A vbe miẹn wẹ uwẹ vbe rre owa nian. Emwi ne ọ vbe khẹke, ọ khẹke ne I vbe ru nuẹn. Ọ ghe baba ni ghan gbe na. But a ma bẹghe nian, wa conclude wẹ ọ ghan gbe. Ọ ka vbe ghẹ nẹ. Ya vbe ghe ọ ghe baba nẹ, ọ ghe baba na vbe worth ẹre. I do ẹ. Ọ wẹ na worth ẹre, ọ vbe baba ma worth ẹre. I do wẹ nian. Emwi ne iran bo, emwi ne iran be emwi yi nian. It's for our own good now. A vbe mo ujọ, ẹ mo, ẹ worry. You understand? Wa lele mwẹ ya ghẹ nian, wa lele mwẹ ya ghẹ. Sister Enekpe, I te ka mọ ọse mwẹ ni nẹ wẹ, my va Kokoredo wey the business transfer and transaction about the land. Ẹ na. Ẹ na, yes. Ẹ o, ẹ gba ẹ na nian. Uda wa tama mwẹ baba na, baba na, wa expect me ni wa ya wẹ ya. I have to see what I'm going to buy. Eni ma bẹghe a dọ ya. A wẹ gu guan vberriọ. Wẹ worry, eh? As I earlier said, ya i ghọ wẹ, I ka ghọ ghe baba nẹ, 'cause baba ka tama mwẹ. Ya ghọ ghe baba nẹ, wa lele mwẹ, ma kpa ya ghọ ghe baba. Then vbe ya ghọ wẹ. Anyone ọ ma, ekhọe mwẹ vbe mu, I dọe. So you should be happy. Ọ ghi ma nọ nian, ọ ghi ma nọ. I'm happy. I know you be happy. I happy, I happy kakabọ. Yeah. Epa. Epa. Epa, la wowo, sọtẹn mwẹ ne kpẹ mẹ. La wowo, I nẹ je sọtẹn mwẹ ne kpẹ mẹ. Hey, ẹmwẹ otọ ni, ẹgẹ do sẹ ẹzọ ni ma. Ọ na wẹ ne uwa do a ma yan otọ, wẹ 20 million, ọ ghi ya khian nẹ. Hey, baba, kẹtẹ nẹ na, gẹ wa fo. Let it end right here. Epa, ru wẹ ya, wọ bi nẹ kpẹ. Wọ bi nẹ kpẹ, wọ nẹ ki nẹ kpẹ. Vbe a na miẹn wẹ, evba ne imẹ vbe wa vbe rhie evba ne ọ rre, wa vbe rhie ye unu rre. Nana ne ru wẹ, Osa la wẹ, evba ne ọ si ma bọ vbe si ma nu. Vbọ ne do a ye vberriọ epa? Lahọ, ẹdẹ wa la, wa do gu mwẹ enian o. Wa do gu mwẹ enian ne ọ sọtẹn mwẹ ne kpẹ mẹ o. La wẹ, vbene I rre na, I ma rre, ẹ ti do gbinna, but wẹ di do khama wẹ. Let today be the first and last. Ne uwa wegbe ya transact business ni. Ọ gha mwẹ otọ ni, rhunmwuda mẹ vbe mwẹ otọ ne iran rhie ne ọtẹn mwẹ nẹ kpẹ. Imẹ otọ ne iran rhie nẹ. De ne ọ wa ta kpa o. Wẹ kue wẹ rẹn wẹ, uta ne ọ muẹn, ọ mu imẹ. Eh? Ẹ o. Wẹ ma rẹn vberriọ? Epa. Okay. Wẹ ọ khẹke ne ọ rre odọ, irẹn ọ khẹke ne ọ rre odọ. Mẹ ọ rre edian. Ọmọ, u gha ru ẹre nẹ, eh? Wa rrie owa ọdafẹn, ẹ i re emwa na khian na do gha so. Otọ nii, ọ mu egbe ne ọ ya dọ ni. Epa mudia! Epa, etọ ni ma nẹ. Etọ ni ma nẹ. Hey, a transition is 10 million. Wẹ gbogbo 20 million. Ọghe ọmọ dẹ. Ọghe ọmọ khian dẹ. Rhunmwuda, wẹ wẹ ne ekpe sa ne ekpe a gha rre ẹvbo ebo. A gha tie ẹmwẹ fon. A wẹ ne ọ rhie ne ọmwa. Ah, ẹ rhie ne ọmwa na. Ẹhẹn. Vbene I miẹn wẹ vbe ne imẹ ghi na, wa do rhie ye ọmọ unu rre. Ẹ ko rhie ovbi uwẹ ne ọmwa, ghi a tama imẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn, uwẹ wẹ ne ọ na rre ẹvbo ebo vbe odọ, a gha nọ igho, ẹ rhie, ọ rhie igho rre. Ne ọ ya do otọ vbe, ne ọ ya do otọ vbe otọ ha. A gha ma ẹvbo otọ ha nọ, epa. Uwẹ lẹ na rhie ẹrhu ye uwẹ uhunmwu rria. Ẹrhu ni khian. Vbe ẹvbo na? Yes. Vbe ẹvbo na? Uwẹ lẹ erhuẹn ra? Epa, ẹyẹn do kan mwẹ uzazẹ. Epa, don't dare me. Ẹ tama mwẹ ghe. Epa, vbe ẹvbo na? Ẹ ga digẹ ẹre. Vbe ẹvbo na? Ẹyẹn do kan mwẹ uzazẹ. Ẹ ga digẹ ẹre. Di ikpakpe na gualọ, ma mọ ikpakpe na. Wa na lu candle, I am there with you. Eke, abi ẹzẹ wẹ na rhie igu wẹ vbe rre evba. Yes. Ọmọ. Ivbi rọ khẹ wẹ. Ẹ pastor do ẹ, gẹ, I yan je, I ma ne ẹmwẹ otọ na wegbe, I ma ne wegbe họn. Enekpe, sister Enekpe ne ọ tie wẹ, ka mẹ wu ra round. Ẹ mu phone ghe, la gogo, rhunmwuda, e contract na, I si lẹ ne yẹn dọzẹ nẹ. And don't terminate my contract. If you do, u yo wa dia. Ẹmwata, vbe ẹvbo na. Mami ye, eh, mama o, ola ma sẹ na rhie kpa ma yi, lọna si ọmwa Abigail. Madam, ọmwa nẹ wẹ. Who is that? Okhuo ọkpa gualọ mwẹ ma. Ọ wa gbe tomoto. Alright, get lawa. Okay, let her in. Madam, lawa, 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 lawa. I hope Mama see this. Come, madam. Come to get me. Mama, come on. Mama, go. Come. Aye, how far? Aye. Oh. Iran ghẹ rhunmwuda emwi ni iwẹ na rre na. Don't worry. Emwi kere ni khin na. So, 2 weeks time. Okay. You get an alert. Okay. I pay some money into your account. Okay. Yeah, you very okay. I worry. Mama, go. Take care. Oh, my? Yeah, as you get me. Jemisi, okay. Wa miẹn evba, wa miẹn evba. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie kpa ma yi. Lọna si ọmwa Abigail. Ẹmwẹ na wẹ ne a dee. Egbe vbe vbo? Egbe rrọọ. Igho do rrie. I ma wẹ I ya sa, I gha sa. Rhie mẹ nian. I gha sa. Aye, vbe meeting ẹdẹ, the position iran na wẹ iran khian na mu mẹ. Hey, ọmọ mwẹ ghe okhuo na. E meeting ma wẹ gba vbe aye. Wẹ gha ye vbe a gha duẹ. 10th position a na wa na mu. I zẹdẹ kpọ ni yeye. First position, ẹ wa gualọ. Rhunmwuda, I wa mwẹ emwi a yi igho o. I wa mwẹ emwi kpataki ne a wa yi igho o. Wa vbe ghe mwẹ ghe okhuo na. Ne uwẹ do aro na. Wẹ sẹ ugbo a, wẹ a do a khọn vbe ogo. Vbọzẹ ọ ma na ta vbe ẹghẹ wẹ first position u gualọ. Ne a miẹn ke na mu nuẹn. A ghi ta na mu lọ gbẹnẹ, a ma mwẹ emwi ya nẹ. Mẹ khian do rhie igho, eba do a tama mwẹ wẹ e first position. La rhie igho mẹ ni kpa wẹ. I gha sa, sokpan e first position mẹ wa gualọ. First position, rhunmwuda, I mwẹ ne a yi igho wu, I wa mwẹ ne a yi igho wu. Wẹ na yi igho. Bẹn ne uwẹ vbe ye na. Ah. Ẹko. Oh, ne a yi igho wu. I need to buy more gold now. Eh? I need more jewelry. Jewelry, me fi họn na. Eh? Vbene uwẹ gbe sẹ na, ma ye sẹ. Uwẹ no vanish. A vbe ghi gbe ni wẹ ma ya. Na enu wa ma lo ẹ fo. Ya re wa di ọba ẹre. That position now. Ẹ o, ẹ o, ẹ de tọ ni, ọni ọkpa vbọ, ikue, ikue, ikue. Ne uwẹ ta nẹ, uwẹ wẹ ta. Ikue, I need money. Need igho. Ah. Igho ya na, I need to buy more gold. Need a gold. Mo mẹ vbe owa, owa la eri. Wẹ sẹ ni a, ke ni vbe a rre evba, any so wa, but I need to add to it. Ẹmwata. Ọma, vbene I ye na izigbo khian mwẹ, a ghẹ da mu ye fifth or sixth, ọ ghe first ni ẹ wọ. Wẹ a tọ ni, mẹ ma like ọni ne uwẹ ta ọni sixth position. E first ni ẹ mẹ gualọ. Rhunmwuda a gha gbọ na kpakhara. A gha wu ne ẹgbẹgbẹ sọdọ wẹ nian. A na gbọ na kpakhara. Hey. Emi a ji go, I need more jewelries. I need to do some trips like that, like that. Wẹ mi ya na, wẹ ma mi ye mi mẹ ki na. Wa ye sin gbe o. Da ẹbẹrẹ ọnọ a ta. Wẹ ẹbẹrẹ ọnọ a ta. Wẹ tọ ni, wẹ de ka da yan ọnọ a wọn ni a ya yan ọnọ. Da yan ọnọ, de go mẹ. Wẹ ni fua da yan ọnọ a wọn ni a ya yan ọnọ. Ena la wa wa o, ugiegbe. Oh yeah. Oh yes, you can stop. Oh, tuta, tuta, tuta. Hey, ọga wẹ vbo? Ernesto. Ẹhẹn. Ya rhie ọtẹn mwẹ ne ọ diọn rre. Emwi kemwi ne ọ rhirhi rhie obọ kan mwa na, u rhie 4000 tẹ. Rhunmwuda, mẹ a wegbe rre do rhie dẹvẹ mwẹ. Wẹ worry, mẹ a vbe fian uwẹ ne uwẹ. No problem na, no problem. Ọga, e de baba na bi? Yẹn vbe de vbe na. Ẹhẹn, ẹko. I de baba na, baba na, mẹ wa de nian. Mẹ rre emwa khọ wẹ. Mẹ dẹvẹ. Mami ye, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, dọna si ọmwa digiẹn. Dọna si ọmwa digiẹn. Mami rhie, eh.